dyma ni y dosbarth i'r cesig gweigion 47 mlwydd oed. Dan sylw'r beirniad Mr Colin Tibby, wrth gwrs, dyn ni gyd y gyfarwydd gyda Colin Tibby, un o'r arddangoswyr gorau a fi yn yr adran A. Ac, dyma ni, fel dyn ni'n gweld nhw ar hyn o bryd, Solers Kiss Me Kate, sydd yn y safle gyntaf ac yn cael cyflwyno gyda'r rhosglwm gen Colin Tibby, Justin Davies, a'n dangos ar hanner berchenog Erica Summerfield, yn ail 2-3-2. Yep, Mr. Mrs. Kitty Bodili, Glebdale Jubilee. Ac yn drydydd felly Holly Tree Aphrodite, dymerchnogaeth Mrs. Jacqueline Holden. Ac dwi'n meddwl bod Colin wedi llwyddo i ffeindio'r taip oedd yn edrych amdano fo'n y dosbarth yna. A gyda Colin Owen, mae'n rhaid iddyn nhw symud yn does. Dwi'n meddwl bod yna bwysau mawr ar cerdded yn ogystal â'r ffordd mae'n trotian. Fydd yn edrych am, gyda'r rhai fenywedd, rhywbeth sydd yn fenywedd iawn yn ei gwddwg, fydd yn rhoi tipyn o bwysles, nes i sôn, ar y symudiad, y cerdded a'r trot ar ôl y cerdded, wrth gwrs. Gwrs, dyn ni yn gyfarwydd efo Colin a'r rhai sydd yn mynd, maen nhw'n symud, maen nhw'n mynd yn bwrpasol ac yn... Maen nhw'n rhoi llawer o waith mewn i cael y cyffylau i fynd pan maen nhw adre. A fi welwn ni yn y gasau gyntaf maen nhw, fi'n siŵr fydd hi'n symud yn reit dda. Llong gyfychedu mawr i Mrs Erica Summerfield gyda Solers Kiss Me Kate yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran ar Meddwl Mynydd Cymraeg. Cesig Gwag, 47 mlwydd oed a Justin Davies yn ei arddangos.